Tua bu kane diu ahitai, L Phaijang muna. Bu kine doh lou uva ahile. Bu pumal khat um ta hi ka sunga. Ta ni di chu pung 10 lang pen chi ding. Pung ni ve ni. Tua hi L Phaijang muna gate kihon hi ka ngah u ahin. ROP tou di ho. Atou lou lai jiu ahi. Che lai muna hi ka kinga khol u ahin. Bu ka kine doh uvin atui lheh jing e bu hotel jong. Chulai hin bu hotel. L Phaijang a bu hotel. Vohsa, bongsa, asa. Tui a tui hi gel toh abong hi. Alim ve hi vo guys. Gel toh abong hi tui mong mong e. Jong. 300 men kane hi. Kio gari lai san pe pe kho hin. Bu kane chai uvin tua hi. Kichol. Bu neh uva kichol chu lai hi, koi in ham vang kahe pouvin, in neite um hih uvin. Mamingo api te, ani te, agang te in ahin lai hi. Tua lai num tah ka kichol u hi. Mamingo pu hi chu lai a um hi. Apu min lou pa. Ngamgolin phone an kidalha chu. Sum na kipeh u tang. Sum na kipeh u tang. Kipeh u tang na. Anga, yo le, yo le, oh, ka hei gam diu ta ho ta. Ajam thei hin te kin kan pui lut de kati. Hon la dom chi ta he. Ni chai pha na nung jam ham. Chi ta. Tuni hi Noney District sunga sepai kivetna TA nasatah a gollhang thahat cheh mi sagi kapui hin. Alheidoh lou um ahile kan lepui lou ding ta. Tua hi L Phaijang muna hi. Gate kihon lou lai a hi. Gate kihon ka ngah u hin. Bu jong ka kineh tauvin. Gate hung kihon hon chu. Gari hi jat jat hi. Tokhuli uva kilhei tet diu. Tutoh a chu mun kalhung uvin, tua hin ka po sese chu lut pan tauvin, chu document check abol uvin. Fit lhing lou ta ho chu pa. Fit. Iti te vang va fit lhing lou. He an son doh ta. Tuchung camp hi lolhing le kilom lheh jengin phat tip lou camp. Phat tip lou camper ho. As, akimu thei hi ve camper ho. As. Nungai, nungai na tum ko. Tuchung camp hi lolhing sel le kilom nan. Mi hi 400 500 lang hi lai ka kisuto tauvin. Amun amun a. Phat tip lou camp. Chulai mun hin tujan ka kicholna diu, ka gina diu chu. Community hall ti di tan tin. Hiche khomin jong chu ka hei kit tan. Amaho hin community hall hin, youth club hin, hall hi, mi khat na hi, 155 hi tia hi, sum holna anei u hin. Aphachom lheh in amaho dinga jong phachom. Ateng le sepai kive ho dinga jong phachom. Jan khat na, 155 la uva, bu jong ahon kit u, youth club in. 200 ni ala kit u bu neh man jong. Abol hoi lheh uvin, Milong ho hin. Bu neh ho hin kap in kating. Bu le me ahon ho jong atui thei lheh jengin sa, bongsa le asa ahon u hin atui lheh jengin. Them thei lheh jeng uvin. Chilang hi kitchen. Bu nehna mun chu chilang hi hin tua hi. Amaho thum hin bu neh uvin. Phat tip lou camp a jao ding mi thum chilang a hin bu nen tu, tuchung camp a hi. Lolhinna neitah pan nan lah diu, na bu neh u jong chu mo seh helou ding. A value, a value na umsah got teitei diu e, phat tip lou camp a, camper ho. Chulanga hin Buhun mess commander ho, ama hi le reception. Chulanga khu bu le me tui tah tah hon uvin. Nom lheh jeng in tu sung hi. Speaker ding jong kihe lou lai. Camp director jong tu gei a hung lhung lou lai. Chen gollhang ho chu. Jinga tiul kai leuva thei di ho hi. Tuni cha pet na hi. Lhei diu hin. Mi tam nan nan chu hung be be jeng in tun registration bol. Koi ham, koi ham masapen hi, eimi hai. Hai tan, hai tan, hai tan, hai tan, excellent. Sabas, bol da, bol da. Hai ta. Di cho, di cho. Bol da, bol da. Hai tan, hai tan, hai tan. Hai tau, hai tau, hai tau, hai tau, hai tau, sabas, eimi ngen niu hila. Kiha bol tau, kiha bol tau. Iti kaloi kamipui ho hi kamudoh ahi be. Hello loi tau, hello loi tau, hello loi tau. Nalhun nou tabang ta hi me. Sabas, hung lhai pan kit tauve, hung lhai pan kit tauve. As, ahat lheh e, masapen a hung lhai pa vang, excellent mong mong di tai lama. Ma vang hi excellent. 443, ahat lheh e, jim hi, mi long le kilom e. As, nasa thei lheh ve. Bijay, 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 chilo, chilo, Bijay, chilo. Acha, acha. Bijay jong lhai hi la. Iti kamipui ho hi khatcha kamudoh ahi ve malanga. Hoi lang ki gam ve ta. Kamipui ho hi khatcha kamudoh ahi, as khat 511 jong chu iti dan a ngah ha. Lhai lhung jou lou ho, kisurrender ho gari a an pu tau hi la. Kui kui jao va hi ta. Ehe, ha kisurrender lou. Kaloi ho kamudoh mong mong hen tu chung be hen kaloi ho hung jao le pha di. Sabas, hou jingin, bol ta, bol ta, bol ta, hello, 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 lhun di ta, hello, hou jingin. Hai ta, hai ta, hai ta. Seiboi le, hello, Seiboi le, hello, ta, iti, mi ne ve, ve, no, hello, ta. Hei tal, hei tal, hei tal. Ngau le, bolo, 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 hello lo, hello lo, hello lo. Nalhun di tai, hello lo. Hei tal, hei tal, kinga hi ven. Ka mipui ho jong khatcha lhai lut hi ven, ka lung ana behseh e, mo sa ka lung ana e. Amasapen a lhei pa jong pung 7 makhai pung 8 a lhei ahin. Phone kabol jongle la mong mong lou. Alhei lut hitam kiti chu. Phone kibol a la lou jeh a chu alhei lutna kakoi hitan. Tua chun alhei lut lou ho lah in auto chunga ahung kitung doh kit. Kata asi behseh. Mi sagi kapui in khat cha lolhing hih uvin. Genthei tah a kihung hi. Ipi hijongle aban teng lhei lut tauvin tin.